asengencho yo kwagacha egesasimiro gya nyagisenda SDA ni goba kogokorekana litkolia lero ime wodi ya sensi ase bunge ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii abarai aamba bagwikirana ase chensemecho asengencho yogosira obwagachi bwegesasimiro kyo ngati yabo no mubunge o Kitutu Chache North Japhet nyakundi oyoba kagokwanira emirobiri yagendete gokorera abananchi ase orogongo rwa Gusii. Asogo sangelea kwa korekana litukolia lero kugosiro bwagachi bwe kanisa yegi Adventista ya Nyagisenda yabereke gokinia na kolera abakristo bange nigabarai aho banyarago ikerana sensemeyo bakorawa no mubunge bwenseme ya Kitutu Chache North Japhet nyakundi oyole omugacho monene bwe kiama gya Kenya kwanza ikigyo korawa no murai bwense William Samuel Ruto Bete mbatebi nima ite tuwachakirega asi kidogo tuwaena na chibasari tukaena na baka bali abana bali bari chide school tuwaena na uchi abana bari chide school esengencho obogima bwakongera abadosi aba baito baikaransta babu atibesa matukaya obogima bwakongera inere sababu tuwaena na uchi chide school ngweta abande bakoma na inkuto chikwa abana bari chide school because nabarabuna bakichikura nigabolia abamenyi benseme ya Kitutu Chache North banyare gosira na kubwatirana na serikali elio banyare gutwara chinguru cyo gukora amagendero asorogongorwe anene asokorosie kibara na koira abana kiskuru elio banyare gokinia ekerengo gyegisemi iya to chandire emyaka emingi and I want to thank the president taya lakini ndaite kumutanga ipara yetu ya Mbanda Nyamukumba ngenge ipara ya Ragogo ekogenda baka Kayoli ipara ya Monyerero bobaracho ne para ya Gusii ekogenda baka Ralia ekogenda baka Nyakoe ngati aba misiye korwe county assembly ya Kisii nigo baikirana senseme yelego siro bwagachi bwegesasimiro Kenya sae bakorawa no misiye bwe wodi ya sensi onchonga nyagaka uyunyara kogokera umuroberio yiwe Koromukia inga kiabana yaberembe naba pastor n'abantu bandi sabirensi yito mubase kweba kera nayo yoka tubwate kenyende muruta mangana agendere to esabere na sabe ko koboko kwayo egera mangana yo siaere atobegete kipasa to chikorwe ward nechi milioni sana tere ward echinkolengera ringa inchi teme goika kirasi egendo kende kaiti ningendere tegasi ina itali ya nyabwoba ya yari rama tukamanje bona ya chifundi na wachire kigandirata ACD class kengo te human sense na sana kigandirata chinga kecheche nigo muna chebi na kurwa sense ya Canada Joshua Nyarenchi anyara goikerana na kurwege toro kyae asaboli abamenyi benseme ywe banyare kwerwa aso kolega si Nyasaye na gosira naso gosomia bana ile banyare goseli obotaka kurwa se chinka Kuripoteria egetaseni Ndizi TV kurwa se ward ya sensi egotoke bunge ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii elietaria Nendipon Asanya